Tîya vengê wendexanedê Kormişkanî, Îsweç, Stockholm. Vengvazê ma Zazayan. Veyndayox û vengdayox Koyo Berz. Şarê ma yo welat heskerdoxo bi rûmet û ercaye. Way û birayê delalê qedir û qîmetî. Goşdayox û temaşekerdoxê ezîzî. Dost û embazê fedakarê hewdayoxî. Wendox û nuştoxê demokratê ercayey. Şima heme xeyr ameyê programdê Vengdê Zazayanê Wendexanedê Kormişkanî. Verî ki dest bi programdê xo yê Wendexanedê Kormişkanî bikera, verê heme çî silamanê xo yê germanê birayîni, dostîni, embazîni şima hemin rê ray kena, her wext ganweşey û kêfweşeya şima wazena. Ziwan û kultur sinasnamey şaran o. Şaro bê ziwan û bê kultur kamey ra dûrî yo. Kameya însanî, kameya şarey, ziwan û kulturdê ci ra yena. Bi înana xo nîşan dana û bi înana belî bena. Ziwan û kulturê şarê nêbo, kameya ci jî nêbena. Şarname, ziwan û kultur nêbo, kes do xo bi çi çîya name kero? Zaza ismini ve kültürünü savunmak, yaşatmak, ayakta tutmak, gündeme getirmek bizim mukaddes tarihi görevimizdir. Ondan kaçmak, kendinden kaçmak, kendisini hiç görmek, hiç saymak demektir. Her şeyi suyun yüzüne çıkarmak, Zazalara Türk, Kürt diyenlere dur demek bizim tarihi görevimizdir. Tarihi vazifemizdir. Zaza meselesi halkımızın, yurtseverlerimizin, yazar ve aydınlarımızın üzbeüz meselesidir. Zaza halkının halk kavgasıdır. Ben, ben olma, Zaza olma kavgasıdır. Şima programê ma fina zey her wextî rameno. Fina newe edo şima rê di tenê şehrî biwana. Eya tepîya ferqê ki mabêndê ziwanan de, înan ser tay hemi kera. Eya tepîya wendena nuştedê ma yê vizêrî û vengdayene a menda, bişa do biqedîna emşo, nêşa fina şewna ok mendo ey bidomna. Goşdarey bikerê. Dêra mi. Dêra mi bol û bol derg a. Peynî nîna û nêqedêna. Ha ho, lo lo û lêlêya ci bi roc û saetana ramena. Dêra mi zaf û zaf derdin a. Derd û kulan ra tim têra kena. O ki goştareya a dêri keno, jandê ci ver xo ra ravêreno. Dêra mi Bê ray û bê peynîya, serdê şewray ra heta şana, şan ra heta şewra ramena. Pêdimi, pêdimi rêz bena zey rêzila. Dêra mi zê dêrandê şarî nîya. Tey kêf, huwate û kay çinî ya. Wexto ke a rêsêna, bermî ana. Zerrîya merdiman helak kena. Dêra mi zanî ma qe a jî dêr a. Wexto ke vacêna, jandarêna. Ofî û axîya ci azmînî birnena. Veşnena, zerrîya mi veşnena. Nika ma şê na dêra bîn, na dêra, na şehra bîne, kitaba min a Begê Dimilîyan de, ey desta, qisimdê jewî ra gêrîyaya, Dêsim bira. Yanî Dêsim, tay vanê Dêrsim, tay vanê Dêsim. Na, îşte, pêra heskerdoxan ser na şeher nuşnaya. Mesele jî xora ey ser bî. Ma pêra hes kerdê, bizanê bêguman, vacê, çirê şima ma rê rona no ferman? Wina heyat ma rê kerd tarî û zîndan. Bêrê vacê, ma no yo edaletê Zazayan? Nê qederî ma wirna pêya girêday bî. Semedê çiçî şima ma vero bend bî? Vacê, a pîl û pîl kekoyeya şima nabî? Çirê şima wazenê ma pêra bifînê dûrî? Guna yo, bêrê metewnê heskerdoxan. Wina bêrê pêra meabirnê sînayoxan. Se beno, şewat mefînê zerrîyandê înan. De bêrê, bivirnê nê toreyanê kihanan. Zerrîyê ma wirnan çirê şima xedirnay? Bi no hesaba ma wirna pêra abirnay. Lo kekoyêno, vanê şima bizanê nay, ma daha weş nêbenê, bîyê malê cay. Bêrê, viradê wa heskerdoxî pê resê, ê mirazê xo wa no dinya di nêverdê. Bizanê heger şima na juweri nêkerê, wili ma ê giraney şima nêviradanê. Bimanê war û weşey de. Newe ma yenê dersta xo ya wendexanedê Kormişkanî ser. Ferqê nabêndê ziwanan. Tîya de mi fiîlî hemîn kerdê. Amyayox. Amyayox gelen. Amyayış gelmek. Antox. çeken. Antiş, çekmek. Ardox, getiren. Ardiş, getirmek. Berdox, götüren. Berdiş, götürmek. Cinayox, yontan. Cinayîş, yontmak. Ciniştox, binen. Ciniştiş, binmek. Çarnayox, gezdiren. Çarnayîş, gezdirmek. Çînayox, biçen. Çînayîş, biçmek. Çimkerdox, gözetleyen. Çimkerdiş, gözetlemek. Bir de çimkerden gözetmek. Yani hani çîyê do rind beno, vanê ya çimênî mekey. Ey çimkerdene, a jî esta. Dawitox, sıvayan. Dawitiş, sıvamak. Dayox, veren. Dayîş, vermek. Deştox, diken. Deştiş, dikmek. Eştox, atan. Eştiş, atmak. Fetisnayox, boğan. Fetisnayîş, boğmak. Geyrayox, gezen. Geyrayîş, gezmek. Girotox, alan. Girotiş, almak. Girweynayox, girweynayox, çalışan. Girweynayîş, çalışmak. Hadrekerdox, hazırlayan. Hadrekerdiş, hazırlamak. Karkerdox, çalışan. Karkerdiş, çalışmak. Karitox, eken, diken ya da karitiş, dikmek, ekmek. Kaykerdox, oynayan. Kaykerdiş, oynamak. Kendox, kazan. Kendiş, kazmak. Kewtox, düşen. Kewtiş, düşmek. Kerdox, yapan. Kerdiş, yapmak. Kiştox, öldüren. Kiştiş, öldürmek. Komkerdox, toplayan. Komkerdiş, toplamak. Kuwatox, döven. Kuwatiş, dövmek. Letekerdox, parçalayan. Letekerdiş, parçalamak. Misnayox, bir, gösteren, iki, öğretmen. Misnayîş, göstermek, öğretmek. Nuştox, yazan, yazar. Nuştiş, yazan. Pajitox, soymak, soyan. Pajitiş, soymak. Panayox, bir, yakan. İki, sıkan, sıkmak, panayîş, sıkmak. Kurşun ve benzeri de sıkmak. Paykerdox, basan. Paykerdiş, basmak. Pawitox, bekleyen. Pawitiş, beklemek. Pernayox, uçuran. Pernayîş, Uçurmak. Pewtox, pişiren, pewtiş, pişirmek, piraynayox, kavuran, piraynayiş, kavurmak, pirodayox, giydiren, piradayox, pirodayox nîyo, piradayox, giydiren, piradayiş, giydirmek. Pirodayen, pirodayox, pirodayox, pirodayiş, pirodayox, döven. Pirodayiş, dövmek. Purkerdox, kaşıyan, purkerdiş, kaşımak, soymak. Ramitox, süren, ramitiş, sürmek. Remayox, kaçan, remayiş, kaçmak. Ristox, ören, ristiş, örmek. Riştox, gönderen, ristiş, göndermek. Şiyayox, giden, şiyayiş, gitmek. Şimitox, içen, şimitiş, içmek, içici, içki, su ve benzeri içmek. Şitox, yıkayan, şitiş, yıkamak. Taştox, tıraş eden, taştiş, tıraş etmek. Vazdayox, kaçan, vazdayiş, koşan, koşmak, kaçmak. Veşnayox, yakan, veşnayiş, yakmak. Vetox, çıkaran, vetiş, çıkarmak. Viraştox, yapan, viraştiş, yapmak. Vistox, düşüren, düşürmek, vistiş, düşürmek. Bir de viştox, döven, vistiş, dövmek. Wegrotox, taşıyan, wegrotiş, taşımak. Wendox, okuyan, okuyucu, wendiş, okumak. Werdîkerdox, ufaltan, werdîkerdiş, ufaltmak. Werdox, yiyen, yemek yiyen ve werdiş, yemek yemek. Weriştox, kalkan, weriştiş, kalkmak. Weşanayox, yıkan, weşanayiş, yıkmak. Winyayox, winyayox, bakan, winyayiş, bakmak. Xerpinayox, bozan, xerpinayiş, bozmak. Zanayox, bilen, zanayiş, bilmek. Zayox, doğan, zayiş, doğmak. Newe jî ma şinê tay vatenan kilman a, kilman ser, pîya yenê vatene. Ê ki mi cor de emi kerdê, nika talimat înan rê tirkîya şima rê. Bu sözcüklerin hepsi Zazaca değildir. Bunların bir kısmı başka dillerden, mesela Arapçadan vesaire dillerden de dilimize kaymışlar. İkinci bir husus da tam detayıyla Türkçe manalarını yani bilmiyorum açıkçası hepsini tam olarak. Ki yani o bu bahsettiğim burada olmayanlar da var. Yani bunlar bir şey olarak ele almıştım. Ki bir sürü mesela içinde Türkçelerini bilmediklerim de var. Evet. Çünkü birçoklarının Türkçesini tam olarak bilmiyorum veya tam manayı vermiyor benim söylediğim manada. Fakat bir nokta var. Hangi dilden alınmışlar tam bilgim yok. Halkımız kullanıyor. Tabii çoğu bizimdir. Okurken fark edeceksiniz. Bildiklerinizi bana da aktarırsanız çok memnun olacağım. Yani bu not, bu buradakiler, bu hepsi tamamdır. Ya bunun dışında var olanlar var yani. Hemen hemen diyelim ki bir kitap kadar sözcükler var. Kastım orada odur. Bunlar A'dan Z'ye, Z harfine kadar devam edecekler. Devam ediyorlar. Bu buradakiler özeti Z'den de almıştım. A'dan da o şekilde şey ettim. Yani bunlar yeni arşivimden çıkarıyorum. Ki bu şöyle böyle, yani bu fiil çekimleri, efendime söyleyeyim sözcükler, bu aradaki farklar falan, şöyle böyle 600-700 sayfalıktır. Yani iki üç kitap halinde çıkabilir. Bunlar hepsi hazırdır böyle. Zaten görüyorsunuz, her gün bir konuya izah ediyorum. Daha önce de söylemiştim. Şimdi bu aralarındaki, bu okuyacağım kısa notlar. Şimdi burada A'dan D'ye kadar size okuyacağım. Aralarındaki U hem ve ve hem de ileyi dile getiriyor. Şimdi bakın. A, U, O. Ama Türkçesinde O ve O. Bizde A dişildir, O erildir. Mesela Adem û Hawa. Akerd û girot, açtı ve kapattı. Aman û dûman. Aman ve duman. Aman û yaman. Aqil û baqil. Aqil û fikir. Aqil û xînt. Yani akıllı ile deli. Ard û berd. Getirdi ve götürdü. Arêkerd û rijna. Topladı ve döktü. Arêkerd û rijna. Ha. Aşmî û roc. Ya jî roz. Yani ay ve güneş. Awi û adir. Axî axî. Axî û bermî. Axî û nalî. Ah etme ve inleme, yani, he. Axî û ofî. Ay ay. Ay ay, inleme. Ay ay ay, ay ay ay. He. Nika ma şinê nuşa da bey ser. Yani burada işte bunlardan özet olarak her herf, her jû her nuşa de, nuşa ra mi tay nuşnayê, yani ki bizanê, nuşa yani harflerden. Barî û qalin. İnce ve kalın. Baxçe û bostan. Bejn û bal. Berd û ard. Götürdü ve getirdi. Bêsuc û bêguna. Bılıbılı. Yani ayılar ana bu, bu, bu ederler ya, bılıbılı. Bin û bêbin. Birwey û bijey. Birwey û bijey. Kaş ve kirpi. Bığı bığı. Bir kaynayan awa ki girêneyena, arê vanê bığı bığı aya girêneyena. Bir de zewbî jî vengê tersinen, korkutma sesi. Yani küçük çocukları korkutmak için yapılır. Biz û bizêk, keçi ve oğlak. Keçi ve keçi yavrusu. Bîro, bîntero. Bak, bîro, bîntero. Bîro yarın, bîntero öbür gün. Va, mesela jewî rê ti vanê se ya, va ya bîro ya bîntero. Edo bîra. Yarın veya öbür gün geleceğim. Bî û merd. Doğdu ve öldü. Bol û tay. Çok az. Az çok ya da o öbür tarafta o da şeyine gelir. Tayn û bol. Yani boy bexi. Pis koku, çok ağır koku. Buru buru. Nara çekme. Sözcü, meydan okuma. Nika jî ma yenê nuşada cey ser. Can û canan. Bak mi va taydê ci mesela, can, kirdasî vanê can, ma vanê gan. Zazakî tabî êdî ma jî tayê ke biryanê kirdasanê, ê jî vanê can. Canan, yani wirna mesela, heminê, mesela mi uca de yaz kerdo Türkçe ve Kürtçe. Yani ame, nofin Zazakîyê ma gan û gandan. Cem û cemle. Cem û cumle. Yani hepsi topyekun. Cennet û cehnim. Cêr û cêrver. Cêr û cor. Aşağı yukarı. Cikerd û berd, kesti ve götürdü. Cin û cinawir, cinî û camêrd, kadın ve erkek. Cırı cırı. Yani Türkçe'de diyor kendini yırtma ya. Ma jî vanê cır cır meke. Com bi û asa. Battı ve göründü. Çar û çûr. Çalı çırpı. Yani. Çelpi, çelpi çelpi, ya jî çilpi çilpi. Suda aw mîyan de çip çip kenê ya. Yani ma bolkî vanê i karanê ama tay cayê çelp çelp vanê. O ki keno bifetisîyo, çilp çilp keno. Qandê xwu bireyno. Çep çep. O da aynı çırpınma. Ya da sol. Sol sol. Çep. Çakı çakı. Sert şeylere vurup ses çıkarmak. Çewt û barî. Eğri ve ince. Çewt û raşt. Eğri ve doğru. Çim û goş. Göz ve kulak. Çipi çipi, çırpınma, gene suda ve benzeri şeyde. Çilo wilo. Yani bağırtı, telaşa kapılma, avazlanma gibi sözcükler. Ma nika yenê nuşa da dey ser. Dar û ber, ağaç, meşe vesaire. Ded û emi, amca ve hala, defter û qelem, dekewt û vijîya, girdi ve çıktı. Dem û dewran, dep û dolap, derd û bela, derd û kul, derg û barî, uzun ve ince, derg û qalin, uzun ve kalın, dest û ling, el ayak, deşt û xopan, deşt yayladır. He. Bozkır veyahut da yayla, bozkır, xopan da ufak kıraçlarda olan ufak tarlalar. Deve û pişkuli. Dew û sûki, yani köy ve şehir. Deye deye, tepe tepe. Dey dey, haydi yürü, çabuk ol. O da zannedersem Arapçadan gelmedir. Evet. Deyn û dûn. Sağdan soldan borc etme. Deyn û dûn kerd. Evet. Dir û dirik. Dikenli ve dikenli, yani diken çalıları. Dırı dırı, kendini yırtma, bağırma, dırdır etme diyorlar ya. Evet, winî texmîn kena, no fin îna a dırdır-ma ra girota. Dirna û deşt, yırttı ve dikti. Dit û lit, sağdı ve yaladı. Dîk û kergi, horoz ve tavuk. Dîn û îman, din ve iman. Dûr û derg, uzun. Uzun uzadıya. Enine boyuna yani. Dûr û nezdî, uzak ve yakın. Duz û çal, düz ve çukur. Duz û deye, düz ve tepeli, tepe. Nika ma yanî nuşa da ey ser. Yanî e. Ecel û merg. Erd û azmîn. Este û goşt. Estor û cehnî. Ewro bîro, bugün öbür gün yani. Ewro meşte, bugün yarın. Ez û ti, ben ve sen. Fek û zincî, ağız ve burun. Fen û fenbaz, hile ve hilekarlık. Fenbaz û fêlbaz. Feryad û fîxan, bağırış, çağırış, avaz. Fiqi fiqi, içten içe gülmek. Kahkaha, içten içe kahkaha atmak. Fişi fişi, burun çekme ve benzeri. Fîq fîq, kahkaha atarak fıkırdamak. Fît û fîtne, kışkırtan, kışkırtıcı. Fît û şît, fesat ve şeytan. Fîti fîti, mızmızlama, çok konuşma. Fitne û fesat, dedikoducu, kışkırtıcı. Ga û golik, ga û manga, gan û gandan, can ve canan yukarıda bahsetmiştim ya. Ganweş û kêfweş. No jî fina tirkî ra, bol cay çimkî îna kerdo ma mîyan. Gelan gîdan. Ma Sêwreg de bol vanê. Ti zanê? E. Ya mi va meqsed wa bivînê. Yanî Tirkî de, Tirkî ra giroto. Gelen giden. E. Gelan gîdan. Ê jî winî vanê. Gemî û awe. Germ, germ, sıcak, sıcak. Germ û honik, sıcak ve serin. Yani soğuk veyahut da. Gım gım, bir şeyin veya suyun kaynatmasına derler. Gird û werdî, büyük küçük. Büyük ufak ya da. Gire kerd û akerd, düğümledi ve açtı. Gopal û topal. Baston, baston zaten gopaldır. Topal da aksayan. Goşt û nengû, yani et ve tırnak. Guj guj, dökülen sulu şeylerin çıkardığı ses. Gul û telî, yani gül ve diken. Gum gum, silah ve benzeri şeylerin gümürtüsü. Gur gur, birden gelen yağmur sesi. Bir de hayvanlar ürktüğü zaman birden bir araya toplanırlar. Onun sesi bir de. Aynı yerde bir iç içe toplanırlar. Gum gum, silah ve benzeri şeylerin dedik. Gur gur, o da onu dedik. Gurm gurm, gümbürtü sesi. Guv guv, ya jî vıv vıv, rüzgar sesi. Newe ma yenê nuşa da he. Hal û halwext. Hal û hewal. Hema hema. Hemen hemen. Haq û huqûq. Haw haw, havlama, köpek havlama sesi. Hawar û fîxan. Hay hay, peki, olur, baş üstüne. Heb bi heb, tane tane. Heb heb, gene birer birer, tane tane. Hêdî hêdî, yavaş yavaş. Hele hele, evet, şuna bak, öyle mi? Hela hela, Allah Allah anlamında. Hela hela. Hem hem, ye, çocuk dilinde ye. Hem hem bike, hem hem bike derlerdi. He. Ben ez girde, tabî ma sifte ra ma vacê 14 teney bî. Ez girdê qandê, girdê hemin bîya. Jûfinê ke şamî nêwerdê hêrs bîyê, mi dayê ci, ey ra yanî zana bol. Heta wextê co birayê mi 4 serre, ma şorba merciwan ard, va ê ez şorba merciwan nêwena. Îla, îla çîna. Tamam, va meke şira birardê xo rê melxute biyara. Tamam, ez şiya qalina ci bin ra şorba eynî ama ard. Aha, biray mi, mi to rê melxute ard. O werd qedîna, vat şima şorba merciwan werd, mi melxute werd. Yanî qet ço winî tabî. Her û kirî, eşek ve sipa. Hereket û bereket. Hewi hewi, havlama biliyorsunuz. Hewn û xeyal. Uyku ve hayal görme, yani ikisi birlikte. Hewr û ayam, bulutlu ve açık. Hewrin û pûkin, bulutlu ve rüzgarlı. Hiçi hiçi, bir şeyi kabullenmeme, hiçe saymada veya bir şeye darılarak sarf edilen ağız içi sözcük. Hilp hilp, koşu veya çok yorulma anından zor alınan nefes. Hilpi hilpi, aynı şekilde yorgunken, koşarken geliyorsun. Him gum, Bir işe başlama sözcüğü. Dibek döverken derlerdi. Hüm, gum, hüm, gum. Efendime söyleyeyim, hım hım, köpeklerin birbirini korkutma için hımlarlar. Hmm, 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 hmm. Hıma hıma, yaklaşık olarak, hemen hemen. Hingı hingı, ağlayarak burun çekmek. Hîholik, yani tamamen yaş olmak. Hî û ziwa, yaş ve kuru. Hîri hîri, hîrê hîrê, üçer üçer. Hîri hîri, at kişnemesi, kahkahalı gülme. Ho ho, sığırları sürmek için kullanılan bir sözcük. Honik û şenik, serin ve hafif. Hop hop, bir zıplamak, hoplamak, iki dur anlamında kullanılır. Hurdî hurdî, ufak ufak, küçük küçük. Ilim û îrfan, ilim ve irfan. Îman û îtîqat, iman ve itikat. Îmi, imi, lezzetli bir, imi, imi, lezzetli bir şey yerken çıkarılan ses. Însan û heywan. Inti, inti, inilti, îtîqat û îman, itikat ve iman. Bugün bu kadar. Bunu devam edeceğim. Şimdiki konuşmama geçeyim. Ondan sonra baba, bu dünkü konuşmanın devamıdır. İyi dinleyin, dağıtın. Bu dünkünün, bugünkünü, bir de bitmese yarınınkini muhakkak dağıttığınız arkadaşlara da söyleyin, dağıtsınlar. Yani bunu iyicene dinleyin bak. Bu bir nutuktur. Hemen hemen. Aslına bakarsan bazı Zaza yurtseverlerin beklediği gibi gelişme olmadı. Onun devamı öbür taraftadır. Gelişmedi. Beklenti buydu ki Kürt hareket ve örgütlerinden, sol hareket ve örgütlerinden ayrılanlar ve aynı zamanda o düzen partilerin içerisindekilerin de bu zamana kadar Zazaları dillerinin ucuna getirmeyen kurum ve kuruluşlardan, parti ve hareketlerden ayrılanların hiç vakit kaybetmeden kendi halk davası, halk meselesine yönelmesi gerekirdi ki o olmadı. Yani umduğumuz çıkmadı. Zaten onlar da azıcık Zaza yurtseverliği olmuş olsaydı onlar bugüne kadar beklemezdiler. Zazaları dillerinin ucuna getirmeyenler içerisinde. Dediğim gibi, zaten onlar da Zaza yurtseverliği, dil ve kültür sevgisi tanınan bir halk olma hayali olmuş olsaydı, bugüne kadar beklemezdiler. Çoktan ayrılıp kendi partisini kurmuş olacaklardı. Zaza yurtseverliği ruhlarına işlemiş olsaydı, ne pahasına olsaydı olsun, onlar parti, dernek, hareket, örgüt, kurum ve kuruluşlarını kurup halkı için çalışmalara başlarlardı. Fakat Onlar Zaza yurtseverliğinden önce kendi çıkarını, mevki ve koltuğu tercih etmişler. Onun için ayrılıp gelip kendi halk davası için çalışmazlar. Bugün halen de bekliyorlar. Ne yapalım? Bu da Zazaların kaderidir deyip geçelim. Nedir anlamadık. Dünyada bu durumda başka bir halk yoktur. Yok. Onların, bizimkinin dışında. Gerçekleri söylemek gerekirse ayrılan gruplar az buz değildiler. Çoğunluktu ve aynı zamanda iş yapacak kapasiteye sahiptiler. Çünkü yıllarca o çalışmaların içinde bulunmuştular ve yeteri kadar tecrübe sahibi olmuştular. Mücadeleye, çalışmalara yabancı değildiler. Bayağı hareket ve örgütler, kurum ve kuruluşlar, parti ve derneklerde pişmiştiler. Ne yazık ki bunu yapmadılar ve halen de gelip kendi Zaza halk hareketlerinin içinde Zaza halkının özgürlüğü, bir kimliğe sahip olma çalışmaları ve dillerinin yok olmaması için canla başla çalışmıyorlar. Yazık. Çok, çok yazık. Daha önce o parti, hareket, örgüt, dernek, kurum ve kuruluşlar içerisinde çalışıp sonradan ayrılanların daha ileriye adım atıp ilerlemeleri gerekirken daha da gerilediler. Hatta bazıları pasifleşerek, bir kenara çekilerek oturdular veya ef pef gibi değersiz ve kıymetsiz şeylerle uğraşmaya başladılar. Bazıları da çıkar için, rant için kendini hibe ederek harcadılar. Onun için gereken yerde yerini almadılar ve seslerini yükseltmediler. Hatta bazıları kurulacak parti ve hareketlerine karşı çıkmaya başladılar ve parti zamanı değildir diyerek içi bomboş laflarla çekiştirip engellemeye çalıştılar ve halen de çalışıyorlar. Diğer parti ve hareketlere, iktidar partisine yalakalık yapmak için. Biz bir türlü bir araya gelip birlik ve beraberlik içerisinde düzenli, örgütlü ve merkezi otoriter bir çalışma içerisine giremedik. Bugün dahi her kafadan bir ses çıkıyor. Biz bir türlü düşünce boyutunda halkımıza, kitlelerimize, Zaza yurtseverlerine düzenli ve etkileyici bir şekilde ulaşıp herhangi bir program sunamıyoruz. Bir program sunabilsek belki bir yolunu bulup birliğimizi oluşturacağız. Bazılarımız parti ve herhangi bir hareket istemiyor. Bazıları erken diyor. Bazılarımız da kendi halk ve ulus meselesine odaklanamıyor. Başka başka şeylerle uğraşıp odaklanıyor veya başka bir partinin peyesi, çalışanı, yalakçısı olup çıkar peşinde at koşturuyor. Namalamadan, rant elde etmeden başka halkını düşündüğü yok. Her zaman kişisel durumlar, problemler, çıkar ve rant peşinde koşmalar, namalamalar ağır basıyor. Hal böyleyken birlik ve beraberlik de oluşmuyor. Bu şekilde çalışmalarımızı hayata geçirip düzenli bir şekilde mücadele edemiyoruz. Düşünün, Bu çağda sol ağırlıklı veya sağ ağırlıklı veya dinlere dayalı herhangi bir ideolojiyle bir yere varamayız. Bize bunların hepsini kapsayacak bir yol, bir çalışma, bir alternatif, bir ideoloji gerekli. Yağmayan yağmura çanak tutmayalım. Halkımızı bir araya toplayabilmemiz için hiçbir ayrım yapmadan bir araya gelmemiz gerekir. Bizi ayrı tutacaklar. Bizi inkar eden, sömüren, kendi çıkarı için başka halklara peşkeş çekenler her zaman olacaklar. Bu kesindir. Bunu bertaraf etmek için bilinçli ve akıllı bir yol izlememiz gerekir. Bizim halkın fikir ve inançlarına değer vererek onları bir araya getirmemiz veya getirme yollarını aramamız gerekir. Ancak bu şekilde o piyonların, rant peşinde koşanların, başkalarına peyelik yapanların, Zazaları başka bir halk göstermeye çalışanların ve buna benzerlerinin çalışmalarını, fetbaz tavırlarını, ihanet tutumlarını, hile ve hurdalarını, düzenbaz oyunlarını boşa çıkarabiliriz. Yoksa engelleri aşıp bir yol kat edemeyiz. Her zaman doğruları dile getirip doğrular çizgisinde hareket etmemiz lazım. Bu dönemde ne sol ideoloji, ne sağ ideoloji ve ne de herhangi bir din ideolojisiyle bir yere, bir hedefe, bir noktaya varıp noktayı koyamayız. Bugün yaşanan bu kargaşa ve dağınıklığa karşı alternatif ve çözüm olarak demokratik, çoğulcu bir örgüt temelinde ulusal birliğimizi oluşturmamız gerekir. Demokratik ve çoğulcu bir katılım çalışmalarımızı kolaylaştırır ve bizi hedefe götürebilir, ulaştırabilir. Birliğimizi oluşturmadan, çoğulcu bir katılım sağlanmadan kontrolü elimize alamayız. Onun için de ulusal, yurtsever, demokratik bir düzen çerçevesinde halkımızı kapsayan bir program hazırlayıp halkımıza sunmamız gerekir kanısındayım. İdeolojileri bir kenara bırakarak halkımızın birliğini oluşturabilecek bir ideolojide karar vermemiz, karar almamız gerekir. Bunun için de hukukçuları, yasalardan anlayanları, bu konuda tecrübe sahibi olanları vazifeye davet ederek tüzük, plan ve program vesaire hazırlayıp bunları halkımıza sunmamız ve bu çerçevede çalışmalara başlamamız gerekir. Bunun dışında işimiz çok zor. Çünkü bir sürü engeller, problemler karşımıza çıkacak ve çıkıyorlar da. O zaman da içinden çıkmak zorlaşacak. Anlayacağınız gibi hepimizin hedefi ulusal güce dayalı siyasal örgütlü bir birlik kurmak olmalıdır. Ancak ve ancak bu birlik ile yola çıkabiliriz. Kurtuluş için bunları inşa etmeden yola çıkarsak yarı yolda kalırız. Temeli sağlam atmamız, birlik ve beraberliğimizi oluşturup hareket etmemiz işi kolaylaştırır. Mücadeleyi, çalışmaları düzenli bir şekilde artırır ve hedefe doğru yol alabiliriz. Hepimiz biliyor ve farkındayız. Ulusal bilinç, kendi tarihini araştırma ve değer verme farklı düzeylerde günden güne gelişiyor ve Zaza tarihini önemseyip yazan arkadaşlarımız canla başla çalışıyorlar. Ezberleri bozup halkımızı aydınlatarak kendi özüne, kendi gerçeğine davet ediyorlar. Bu durumlar günden güne kitleler ve halkımız arasında yaygınlaşıyor ve yurtseverler kendi tarihini önemsiyor, geleceği ve kurtuluşu için değer veriyor. Yani anlayacağınız gibi ulusal kitleleşme örgütsel bir şekilde boy göstermeye başlıyor, orantılı bir şekilde. Bu gibi durumlar bize bunu gösteriyor ki varlığımız, var olmamız hepimize cesaret veriyor ve bu konuda da bizi birliğe, beraberliğe yönlendiriyor. Bu durum karşımızdakileri, bizi asimile edip kendi çıkarı için kullanmak isteyenleri ve bizi kendi çıkarı için başka halklara pazarlayıp satan veya satmaya çalışan Zaza kökenleri kuşkulandırıyor. O nedenle onlar boş durmuyor ve günden güne saldırılarını sıklaştırıp çok çirkin ve insanlığa sığmayan yollara başvuruyorlar. Piyonlar gibi atların, fiillerin arkasından koşuyorlar. Atasözüdür, boşuna dememişler. Ağacın kurdu ağaçtan olmasa o ağaç çabuk çabuk çürüyüp devrilmez. Hoşça kalın. Bu ikinci bölüm burada. Yarından itibaren, Allah izin verirse üçüncü bölümünde bitireceğim buradaki konuşmayı. Bundan sonra ayrıten 2-3 günlük sürecek bir ne yapmamız gerekiyor çalışmalarını dile getireceğim. Hepiniz hoşça kalın. Bugün de programımızın sonuna geldik. Şima heme war û weşey de bimanê. Şewa şima hemin xeyr bo. Her wext weşey û ganweşey de bimanê. Xatir de şima nasa.